ezinisiko baphuma endleleni bafaka miniskirt bafaka makeup bafaka zonke into zifakelwayo zenwele nenzipho babheke emalwandle bafike bohambaza emalwandle behambe befisha amadoda endleleni benxibe ibhrukwe benza ukuthanda kaSathane baninzi kakhulu qithi lo wenza ukuthanda kaThixo lo wenza ukuthanda kaThixo bambala benza ukuthanda kaThixo yena lo uphuma wedwa nje ecaleni bomaka emsebenzini staff abantu balapha bayi50 wena ungwawedwa ohlukileyo wonke umuntu walapha wenza intando kaSathane uyazikhetha indlela yakho hayi ubomi uphilayo wena ubomi bakho wedwa ufuna kube ngabantu ngoba wonke umuntu uziphelela yedwa akekho umuntu ophila ubomi bunye njalo kanti umuntu namhlanje ndiyayiphinda abantu abayisebenzisa ingqondo ndathi kanti abantu bazathi nende bathokola sithi basebenzisa ingqondo isithi abasebenzisa ingqondo ndisithi kulento kuva into ecaweni ngomfundisi wakho ebuxoki levangeli leshunyayela ukuthi mhlawumbe abantu bangadimasa uThixo nezinyanya okanye abantu bangabheka emagqirheni yonke nje lento ishunyayelayo ne-prosperity kuthiwa hayi uThixo uza kunika le uThixo akunika le nale nale zonke izinto nezi-makeup nezibhruku ezifakelayo zonke into zimfundo zobuxoki umuntu akahlale phansi akacinga uba uthini uThixo yena ezwini akazifunela uThixo yena ngokwakhe akasifunela inkosi yesu Kristu yena ngokwakhe usetyenziselwe ingqondo ngomnye umuntu philisa ubomi ngomnye umuntu yena ngokwakhe akazicingelanga yile nangoko kusenza izinto zenzekayo bahlele ezicaweni abantu bayakhonza ngokunokwabo babengazi ukuthi abakhonza uThixo bakhonza uSathane bahlele minyaka 50 years yabona kumna kule nkonzweni kuya ndazalelwa ndakhulela lapho ubone ba sekuyiwe enkonzweni lapho sekuyiwe ecaweni akunandaba nesuku banandaba nasoko sekufuna nje ukuba kuthiwe kuyangcwatywa bafuna lo bafuna ukuthi hayi sesizongcwatywa athi neminyaka asoze lilahle inkonzo yasekhaya ndongena kwinkonzo ezintsha akuthathwa ngankonzo ezintsha kuthethwa ngesikrestu nguye lo wayo ekhona kudala nguye namhlanje yahlala ekhona enguye akajikajiki usenje izwi likaThixo alikajikajiki nangoko noba kulungaya kuloo nkonzo nesindisi ithi makuthwalwe entloko makungancithi fiber ilapha ezweni kaThixo abantu abajikayo ngaba abajikayo because kwasekuqaleni abantu babekhonza iThixo ngale ndlela benxiba ndilisekileyo abantu bengakhonza izinyanya nditsho wisile abantu bakaThixo uJohn Wesley wafundisha wisile ifounder yasewisile waba kanti ushumayela ivangeli yenyaniso yajika apha esithubeni yajika ngabafundisi bobuxoka abafika bangenelela bathi bazawuthina abantu basithetha lento yajika ivangeli yayilento yiyo abantu bana 50 years otata omkhulu bekhonza apho kwezo nkonzo ezo namhlanje basesizokweni bayakhala athi uKristu ndanditheni nalizwi lami nalizwi kwakuthweni wena uzungaziniki ichance ibufunde yazi kudala ndikhulela lapha ezilalini andikhumbuli ukhona umzi wamngena iBhayibhile nena mhlawumbe babeziphiwa na eza Bhayibhile wonke umzi wayinebhayibhile hayi bangcela othi ndiyayixoka la nto mhlawumbe ngokuloba yenzeka kulalali yakhe noba nakulali yakhe naba bayi5 imizi engenayo iBhayibhile yaqiniseke ngayo abantu kule kilali zonke akekho umzi ongenayo iBhayibhile uzawubuza ubawo kwakutheni wena ungayi ezwini lami uyokufunda undifune ngokuthe xa uthe wandifuna ngenhliziyo yakho yonke yakundifumana wena kwakuthini weva kushunyayela enkonzweni waphele lapho wahlala warelaxa wathi andiyile namhlanje enkonzweni ngoba kuphinde kwakho uhambe uyoxila namhlanje usebuxhantini uhambe uyosila utywala uphinde enkonzweni ngomso uphinde uthi hayi ndiyaqhubeka ngalobomi uveke kusasa utshize ngeoil yakho uthambise amanzi wakho utshize ngamanzi wakho uthambise oil yakho ubheke enkonzweni uveke kusasa ngomso uphinde unqibeke ufake i-fiber zakho phofu ke nozo-fiber uzifakele kwalapha enkonzweni ufake i-makeup zakho kodwa nazi lapha ezini zonke zibhaliwe athi uThixo kutheni ungakhange undibuze kutheni ungakhange undifune ngenhliziyo yakho khange undifune ngenhliziyo yakho because uba undifune ngenhliziyo yakho ngendikuxelele athi xa kuthetha nakuYeremiya chapter 33 verse 3 Jeremiah chapter 33 verse 3 apha icala sakho ngoba le nto lena iyi ngokuthi wena ukhonza ecaweni okanye wenza kanje iya ngokuthi wena umfune ngenhliziyo yakho na lapha kwesiXhosa sitsha kuthiwa ngundikhoyo verse 3 chapter 3 verse 3 ithi khala kum
ndikuphendule ndikwazise izinto ezinkulu ezingena kugocwa obukade ungaziqondi. Uthi khala kum ndinxanelwe ndilambele, khala kum Thixo, ngoba nanti xa ndithi uthi uYesu Kristu ndim umalusi olungileyo, uthi andinguye umqeshwa, yena athi akubona ingcuku isiza abaleka azishiye izimvu ezishiya kuba engazikhathaleli engezo zakhe engumqeshwa. Uthi yena ungumalusi olungileyo. So uthi uThixo ke ngoku khala kum ndikuphendule. Xa ukhala umnxanelwe umlangazelele umfuna ngenhliziyo yakho yonke ukhala kuye uyakuphendula uThixo. The reason why namhlanje abantu behleli kwezinto bahleli kuzo benqula izinto bazinqulayo benxiba ngale ndlela abanxiba ngayo besenza ukuthanda kaSathane kungoba bakhalanga kuThixo. uThixo waphendula. Bahambe ngemithetho yabantu bonwaba bakholisa umfundisi wabo, bahamba ngemfundiso yomfundisi wabo, abacinga ngengqondo yabo ukuthi uThixo ngabe ufuna ntoni nokuthi akafuni ntoni. Abacinga laa nto ndithi ba-spoon feedwa nahlala relax nandi akafiki nasendlini akhatyisa izizwe okanye akhambe ndithethe kwelo zibe lifunde enkonzweni akahlala akathethe noThixo, phofu bazayifundiswa njani kwa aba bantu babafundisayo? Kwabonakala bafunda kubantu abangazange baxelele ukuthi kwenziwe intando kaThixo, kufuneka ukhale kuThixo, thandazela ukumazi uThixo, thandazela ubunike ubulumko nguThixo, thandazela ukuthi uThixo akulawule. Funa inkosi yesiKristu amehlo wakho mawathi ntsho. Itsho enye ivesi apha eBhayibhileni ndizayifunda nayo ethi amehlo wakho wathi ntsho kuKristu, uyeka yonke enye into ngenye into. Funda apha enkonzweni ukumamela into ethethwayo, kodwa yena ibalulekileyo kukuthi uguqe ngedolo lakho nawe uzifundele inkosi yesiKristu wena ubuze, Nkosi le nto endiyifundisiweyo isuka kuwe na? Hayi ukuthi umfundisi wam andimthembi, ndiyamthemba umbekile, kodwa Nkosi ndifuna ukwaziswa nguwe ngoba utshilo izinto akho kodwa nguwe umalusi olungileyo. Khala kum ndikuphendule, ndikwazise izinto ezinkulu ezingena kugocwa obukade ungaziqondi. Kuthi uThixo khala kum ndikwazise izinto ezinkulu. Nathi namhlanje sibona ngoku sesingekho kwezinto zonke izinto ezenzeka apha ehlabathini, ubomi bobuxoki sesingekho kubonde, siphela singazi ngabantu abangamalolo kuthiwa siphila impilo yethu eyodwa kungoba sakhala, wasiphendula, wasazisa. Ndakhala wandiphendula wandazisa, ndingazange ndiye ecaweni. Awunye umntu wanivile ndandithe azange ndifundiswe ecaweni ngoba ndakhala kuKristu. Ndathi Nkosi ndiyazi ukuthi ngubindlela, ngububomi, ngubunyaniso, ngumalungileyo. Ndazisa indlela zakho, ndazisa izinto ozifunayo nezinto ongazifuniyo. Ndathi ndisendlini ndaxelela into zokuqala emandohlukane nazo. Ndiyaphinda namhlanje abo lutshisa izikipa enalenxiba kule micimbi yotywala. Ndaxelela indlela yokunxiba kuthiwa manxibe njani na ndingumntwana kaKristu. Ndakhulisa ikepsi ndinxiba, ndaxela ngoskinny jean endibanxibayo, skinny jean apha banxibayo ndabayeka ngoba ndikhale kuye. Ndathi Nkosi ndinale ncwadi kaYeremiya eyayihleli kum engqondweni. Ndithi noba ndifunda iBhayibhile ndihambe ndiyokuphoseka kwiindawo ezithetha ngobomi obudala nobutsha. Qala phaa koDeuteronomy noMary kwiTestamente endala ndive imithetho ngemithetho. Thixo yeyiphi le nto athi masiyenziwe? Thixo wandityhilela kwezo vesi eziqonde. Ndifunda iBhayibhile ndiyofunda kwezo vesi ezo ngoba ndikhale kuye. Abantu namhlanje sebephila ngale ndlela bekhonza besiya ecaweni ngoba bakhalanga kuThixo. uThixo zobaxanula ezinkulu, bakhale kubafundisi, bafundisi babanika le bayifunayo. Le izawukholisa bona ngoba bona qala azange bayenze intando kaThixo. Mfundisi wami le nto lindihamba njani? Athi yabona mntanam, ungazuye kule maxoko lawo asindisiweyo, nantsi efuna ukuhambe ngayo. Ungazulahla into zakho wena, nantsi into efuna ukuhambe ngayo. Jonga lo mntu uxela ukuthi ibhrukhwe inxitywa uyaxoka, lo mntu usemthethweni batsho xa bethetha. Lo mntu uthi ishuma ezingakhutshwa uyaxoka, lo mntu usemthethweni. Lo mntu uthi lowo imakeup ezingafakelwa ayikho loo nto. Thixo ufuna intliziyo. Kuthiwa abefundisi ngoba uthembe umfundisi, awamthemba uThixo, awakhala kuThixo ukuze uThixo akuphendule, akuxele zonke izinto ezinkulu ongazaziyo. Awenza ngolo hlobo, khale kumntwini
uthembele emntwini umuntu ofana nawe wasisidalwa njengawe wayeka lo ungumdali owakubeka emhlabeni wathi nansi indlela efuneka uphile ngayo wena wakhetha uthemba umuntu bomba bakho bumoshakele buthe sa ngenxa yoba wena uthembe umuntu uzawubheka esihogweni ngomso engabe ithemba lakho libeke emntwini amehlo akho ajongise emntwini umamele umuntu ukodlula uThixo namhlanje abantu baninzi basathi akho lonto akho zulu akho suwoko kodwa ikhona imini ezayo bazawubona ikhona jonga ningaxoxisana ngokuthi hayi yabona konke bakushushu nje kuyagwetywa zange kube njeni njengoba abantu babulala abantu nje abantwana babulala abazali njengoba kuthiwa drugs njengoba kusenza lekho kuxelwa kakhulu hey ngoku siphezulu komgwebo hayi bancwele ayikabi ngumgwebo lawo ayikwa ngumgwebo lawo lo msindo kaThixo kuni kangani umsindo kaThixo kuni sekonje nje kunivulile uthe kuba bathe bemazi uThixo bamnqula ngoThixo basuka bazi izinto ezingento ezicamangweni zabo ngabantu bathi bemazi uThixo lo bathi bayamazi basuka abantu abacingela ukuthi hayi sikathi naso siyenze lo nto lesakhonza uThixo ngalendlela yethu thina senze ngalendlela yethu uThixo wabakanti uyanivula wafika uSathana wadlala ngalo abahlakazi bombeni abantwana baselutywala abantwana bahamba bengena kwesithaveni bahamba bevuma amadoda lo wonke kuthi umntwana benamadoda abaninzi ukuthi hayi ufuna ukwenzela into zakho wabo ngoba abayazi ukuthi ezo zinto kwazona sesuka kuSathana ahamba umuntu waxhola ibhokhwe aqhubekeke ejola ahamba umuntu waxhola ibhokhwe aqhubekeke etshaya drugs selutywala lisho mna ngam lendithethayo ndenzelwa zonke ezo zinto kodwa ndiqhubekeka ndajola ndathi ndafumana inkosi yesikrestu ndohlukana notywala ndohlukana nedrugs ndohlukana namankazana ndaphila ngendlela efuna kuKristu ndidibene noKristu ndingadibenanga nabhokhwe ndingadibenanga natywala haleluya ndingadibenanga nazo zonke izinto kuthiwa kudityana nazo ziyanceda kange zinceda zizo bancedwa inkosi yesikrestu ngoba ndakhala kuye ndaguqa nathi inkosi le andiyazi ngoba siqala afake ukuthi iyazibona na ungafikele kwela nqamla ukuthi uzibone kusawube kuwe le lakhe namhlanje iyaxelela ukuthi ufuna ukuqala ukuzijonge sikocakoce zijonge wena ukuthi ingaba lempilo iphilayo ikusaphi xalela namhlanje ukuthi likhona izulu sikhona isiwoko ba uyenza into kaThixo kuzobe yinceba kaThixo leyo luthanda uThixo lona kasayo ukuthumela mna kuwe ukuthi uvuleke ingqondo wazi ukuthi kukhona ubomi ngapha kobunye bomi akupheleli apha obomi uphilwayo sekuwe namhlanje sokuxelela ukuthi ubomi abupheleli apha le mfundiso wayifumanayo ebuxoki yathi hayi abantu abafileyo babheka kanje kubuya ngapha nangapha hayi ayikho phezulu kaThixo ezulwini kungenwa ngokwenza ukuthanda kaThixo inqondo kaThixo ibonakala ivela ezulwini yona ichasene naso sonke isono nokungalungisi kwabantu abayithintelayo inyaniso ngokona inqondo kaThixo le sindo kaThixo lo osobonayo kwenzeka zonke izinto ezenzekayo inqondo Thixo baflathela abantu Thixo ongasaze abafostela abantu abathatha abantu ngentamo abatsala ngesikhathi athi izani ngena napha chwa nikele choice Thixo khethele nazi indlela zimbini khona ngoma yacula sithi awuboni indlela zimbini ewe nakhethe yayisitsho la ngoma ithi enye ibheke kufeni enye ebomini abantu bakhetha ukufa abantu bakhetha uxoki abantu bakhetha ubunyama ufikile ukhanyiso abahamba ngale indlela bahamba ngale ngombo kaThixo ngabantu bazikhethele seza bakhona izibetho zabakhona after rapture Thixo betha abantu bonke abangamkhathalelanga apha emhlabeni bonke ababetha uThixo yazibetho ezininzi kuthiwa kuzawakho imvula engazange zabakhona abantu bazawufuna ukufa abangakufumani umuntu azimpophelele ngentambo efuna ukuzibulala ngenxa yezibetho angakwazi uzinyamezela zindlala zimvula kufika inyoka ezinkulu namadudwane zininzi into ezakwenzeka abantu bafuna ukufa bangafi fika namadudwane bahlaba abantu ulamvilo engazange lahlaba umuntu angazange alive umuntu imvula ezinkulu engazange zabakhona imdudumo engazange zabakhona abantu boyike befuna ukufa bangakufumani inqumbo kaThixo iphezulu kwabo
khona umsindo phezu kwaba uqethi izibetho sizakwenzeka lonto le ngoba bathi bemazi uThixo